þig, Jesús. Ég elska þig, Jesús. Ég elska þig, Jesús. Og mitt hjarta fylgir aðeins einum þér. Jesús, enginn sem þú. Ríkir, réttlátur og trú. Þjóðir og lönd beygja kné. Nafn öllu æra, lofsöng ég syng þér. Og allt sem ég get sagt við þig. Ég elska þig, Jesús. Ég elska þig, Jesús. Ég elska þig, Jesús. Og mitt hjarta fylgir aðeins ein. Ég elska þig, Jesús. Ég elska þig, Jesús. Ég elska þig, Jesús. Og mitt hjarta fylgir aðeins einum þér. Og mitt hjarta fylgir aðeins einum þér. Ég elska þig, Jesús. Ég elska þig, Jesús. Ég elska þig, Jesús. Og mitt hjarta fylgir aðeins einum þér. Og mitt hjarta fylgir aðeins einum þér. Og mitt hjarta fylgir aðeins einum Drottinn Guð minn, hér ég, krýp á kné og ég þakka þér. Gegnum allt hefur leitt mig, þegar nóttin dimm, enginn hér. Þig vil ég lofa, þig vil ég lofa, þig vil ég lofa, eilífinn Guð. Þú sem skapaðir heiminn, heldur veröldin í hendi þér. Þú sem skapaðir höfin og lífið sjálft í hjarta mér. Þó lítur þú til mín, heldur utan haltrandi fljót. Veitir mér styrk þinn gegnum lífsins sjó.
Láttu regn heilags anda. Láttu regn heilags anda falla á mig. Sér hver dag, hverja stund, sér hvern andartak. Láttu regn heilags anda falla á mig. Sér hver dag, hvar sem er. Láttu regn þitt falla á mig, falla á mig. Þinni ást, engin ófálist, flæðir inn í mína sál. Nú andi þinn fyllir huga minn, frið ég finn í návist þinni. Láttu regn heilags anda falla á mig. Sér hver dag, hverja stund, sér hvern andartak. Láttu regn heilags anda falla á mig. Sér hver dag, hvar sem er. Láttu regn þitt falla á mig, falla á mig. Þinni ást, engin ófálist, flæðir inn í mína sál. Nú andi þinn fyllir huga minn, frið ég finn í návist þinni. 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 Láttu regn heilags anda falla á mig.
Það heyra allir í túlkunargræjanum með það ekki. Everyone, okay, it's working. Okay. Þau fara út að leika, frábært. Hvað eru margir sem hafa heyrt íslensku, á ég segja íslensku, má ég segja það? Á ég segja lúthersku? Eða á ég segja postulegu, trúarjátninguna? Ok, viltu setja hana hérna upp fyrir mig? Hún þarna neðst í, og mér langar að við bara förum með hana saman. Ég held að sé komin tími á hana. Hann segir, ég trúi á Guð, Föður almáttugan, skapara himins og jarðar. Ég trúi á Jesú Krist, hans engason, drottinn vorð, getinn af heilugum anda, fæddur af Maríu mey, píndur á dögum Pontíusar Pílatusar, krossfestur, dáinn og grafinn. Steig niður til heljar, reis á þriðja degi aftur upp frá dauðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs Föður almáttugs og mun þaðan koma að dæma lifendur og dauða. Ég trú á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndana, upprisu mannsins og eilíft líf. Amen. Amen. Það kom upp í huga minn í morgun þegar ég var að hugsa það sem ég ætlaði að tala í dag. Þetta fólk fer með þetta, þylur þetta, en margir myndu segja í dag, ég trú ekki á þetta. Og við ætlum að lesa frá 2. Tímóteusarbréfi, 3. kafla, og það 12. vers. Allir sem lifa vilja guðrækilegi samfélagi við Kristi Jesú munu ofsóttir verða. En vondir menn og svikarar munu magnast í vonskunni, villandi aðra og villuráfandi sjálfir. Bara eitt komment hérna. Ef þú fer með þessa játningu og segir að þetta sé þitt líf og þú ferð ekkert eftir því, þá má flokka þig sem svikara. Þá ert að segja eitthvað sem að þú ert að gefa játningu að þú sér trúfastur einhverjum guði sem að þú fylgir síðan alls ekki. Það dæmi svikara. Síðan segir vondumenn og svikara munu magnast í vonskunni, villandi aðra, og við sjáum að svikarar í dag eru villandi aðra og villuráfandi sjálfir. Ef þú veist ekki á hvaða leið þú ert, hvernig getur þú þá leitt aðra? Og Páll postuli hann orðaði þetta svona, verið eftir breytendur mínir eða fylgiði mér, og hvað svo? Eins og ég fylgi Kristi. Sjáðu til, ef einhver kemur og segir verið eftir breytendur mínir og kemur svo með annarlegar kenningar, þá hann villuráfandi og villandi aðra. Nú, ég ætla að lesa hérna annað vers í 4. kaflanum, því að þann tíma mun aðbera menn þola ekki hina heilnæmu kenning. Sjáu þið það í dag? Menn þola bara ekki hina heilnæmu kenning. Heldur hópa þeir að sér kennurum eftir eigin fýsnum sínum til að heyra það sem kitlar eyrun. Þeir munu snúa eyrum sínum burt frá sannleikanum og hverfa að ævintýrum. Ég á bók sem ég las í sumarfríinu mínu eftir hann David Jeremiah endatímana. Og þá hann aðeins að tala hvað fólk vill heyra og hvað fólk vill ekki heyra. Og það svo skrítið að allir vilja heyra góðar fréttir, en það enginn sem vill heyra það að syndin hún hafi afleiðingar. Og hann sagði sögu af manni sem var landlæknir, held ég,
ég samt ekki alveg viss, General Surgeon, það landlæknir, já, í Bandaríkjunum sem skipaður af forseta og þinginu og þetta sennilega eftir stríð að þá eru engir samfélagsmiðlar, hann gefur út frétt í blöðunum og í þessari frétt að þá sagt frá því, það viðvörun til reykingamanna að reykingar geti gefið þér krabbamein. Og með þessari frétt sagt að hann hafi bjargað mannslífum. Hann bjargaði mannslífum, þeir sem hættu að reykja, þeir margir björguðu lífi sínu. Systir mín var ofurreykingamaður, dó 62 ára úr lungnakrabba. En það annað mál. En svo það einn maður sem les þessa frétt í blaðinu og það furðulega var að hann gerði sig grein fyrir því að reykingarnar hans gátu valdi krabbameini en hann sagði upp blaðinu. hann vildi ekki heyra meira þessu. Og David Jeremiah sagði, þetta líkt og með fólk í dag að þegar við segjum að syndin hafi afleiðingar og þessi dómur, þá segir það upp Biblíunni. Það vill ekki heyra Biblíuna. Það vill ekki heyra hvað Biblían hefur að segja. Þannig að spurningin hvað með þekkinguna á Guði í dag og þekkinguna, hvað viljum við heyra og hvað rétt og hvað rangt. Og ég setti hérna yfirskrift, þekkingin á Guði að tapast eða Guð að breytast? Ritningin mjög skýr að Guð, hann breytist ekki. Malaki, hann segir það í Gamla testamentinu, Guð breytist ekki, en þið eru samir við ykkur, þið farið ykkar leiðir. Og Jesús, það sagt Jesúm Krist að hann í gær og í dag hinn sami. Þannig að það eru sumir hlutir sem breytast alls ekki. En það svo skrítið með þjóðfélagið, það breytist. Og ég ætla að segja ykkur hérna eina sögu sem var alls ekki, hefði ekki geta verið til þegar ég var að alast upp. Svona sögur heyrðuru bara alls ekki. Það kona sem heitir Sue Ellen og hún áhrifavaldur og eftirherma. Vitið hvað áhrifavaldur Já, ég veit hvað áhrifavaldur, ég þekki orðið, en þessar fígúrur sem ég sé á samfélagsmiðlum, ég get ekki kallað þá áhrifavalda, nema hvað, að þessi Sue Ellen vakti heimsathygli á síðasta ári, fyrir hvað? Hún giftist sjálfri sér. Það var fólki í flest skjól og ég sagði, svona fréttir hefði ég aldrei heyrt þegar ég var að alast upp. Hún giftist sjálfri sér og við heldur sérkennilega athöfn í Lundúnum. Og þetta óhefbundna hjónaband varð ekki langlíft. Vegna þess að Kari hefur nú greint frá því að hún sé að skilja við sjálfa sig. How stupid can we get? Jæja. Og það mikilvægt hvenær á að binda enda á eitthvað, segir Kari meðal annars, þegar hún spurð út í ákvörðun sína. Og svo segir hún, að sjá fyrir sjálfum sér og standa við eigin væntingar mjög krefjandi. Og já, það segir að hún reyndi allt sem hún gat til þess að halda í hjónabandið, leitaði aðstöðar hjá hjónabandsráðgjafa, fyrirgefið, mér finnst þetta fyndið. Ykkur unga fólki finnst þetta ekki fyndið, þið lifið í þessum heimi. Nema hvað, hún leitaði aðstoða hjá hjónabandsráðgjafa, eftir vandlega íhugun ákvað hún að slíta hjónabandinu og leitar nú að eiginmanni. Mér finnst það alveg með ólíkindum. Nú, ég var lenti í því að tjá mig á Facebook daginn og það var umræðan Guð. Og það var maður sem segir, og það eru fleiri sem hafa komið með þessa sömu uppástungu. Hann segir, Guð? Svo segir hann, ef hann til. Og það eru margir sem segja þetta, ef hann til,
Er hann ekki bara kynlaus? Er hann ekki hafinn yfir mannlegar flokkanir eins og kyn? Það spurning. Ég svaraði þessu svona, kyn er ekki mannleg flokkun. Það sköpun Guðs. Guð skapaði karl og konu, mann og konu. Þannig að kyn er ekki og hefur aldrei verið mannleg flokkun. Það er sköpun og áætlun Guðs, maður og kona. Svo kom önnur og sagði, er ekki Guð bara falleg orka? Og góð orka sem sumir finna fyrir og kjósa. Og mér var það á að svara, nei, hann er skapari himins og jarðar. Og þekkingin á honum er á undanhaldi. Og þá kom annað komment, þetta er þín Guðs hugmynd. Ekki allra. Og við veljum okkar mynd af Guði. How stupid can we get again? Þetta er fyrirgefið að þetta er góð íslenska. Það er ekki hægt að segja þetta góður í íslensku af því að þetta er svo vitlaust. Maður verður að nota enskuna, fyrirgefið englendingar. Þetta er þín, já. Ég svaraði því, spurningin þann Guð sem skapaði, já, spurningin þann Guð sem skapaði okkur, eða þann Guð sem við sköpum. Eða Guð eins og við viljum hafa hann. Og það er það sem við erum í dag, að það eru allir sem segjast trúa á Guð, þeir bara trúa á einhvern Guð eins og þeir vilja hafa hann. Þú kannski vitnar í Guð Biblíunar og þá segja þeir, nei, þetta er ekki minn Guð. Minn Guð, hann er kærleiksríkur og hann leyfir mér að gera það sem ég vil. Og menn átta sig ekki á því að þetta ég vil, að það er Satans bæn. Að ég vil gera það sem ég vil og ég ætla alltaf að gera það sem ég vil. Og ég man ekki alveg hvernig það er orðrétt, hann Snorri kann það. Hann hefur farið með það hér. Þetta var ekki góð. Jæja, en það er þessi Guð og Guð leysi. Og mér langar að gefa ykkur enn eina tilvitnun í mann sem heitir Hallur Hallsson og hann er blaðamaður, fréttamaður, búinn að vera fréttamaður í mörg ár. Og hann var að tala guðleysið í þessum heimi. Og það er glæra með það að hann segir, fólk verður að skilja að guðleysi er jafn mikill siður og kristni, íslam, hindu og Búdda. Munurinn er bara sá að guðlausir setja sig yfir Guð. Þeir setja sig yfir Guð, skapara himins og jarðar, en kristnir velja Jesú Krist, drottinn almáttugan. Kristnir velja líf í ljósi, guðlausir boða þá furðu trú að manneskjan komi út úr myrkrinu, þar sem ekkert er, og hverfi til myrkursins, eða myrkurs, þar sem ekkert er. Þú séð ykkur, að maðurinn komi bara út úr myrkri og hverfi aftur í myrkur. Þetta er guðleysið. Og síðan segir hann, þetta er bábilja, ég veit ekki hvaða enska orð má nota yfir það, ég veit að túlkurinn finnur það, þetta er bábilja sem er óþekkt í sögu mannkyns. Og svo segir Hallur, afleiðingar þessa, takið eftir þessara stefnu, eru endalausar styrjaldir og sífelldar plágur. Hvað heyrið þið? Þið segið alltaf að það eru trúarbrögðin. Nei, það er guðleysið sem skapar stríð. Guð er friður. Guð er friður og Jesús Kristur var friðarhöfðinginn. Þannig að svo koma þessir í dag sem segja, já, þessi gamla tugga, þessi fáránlega gamla bók, þessi forneskja, og mér finnst það alltaf svo fyndið vegna þess að þegar ég les í forneskjunni
þá les ég líka það að þeirra skoðanir eru jafnvel eldri. Vegna þess að menn segja að, kristin trú sé svo gömul og gamaldags, en veistu hvað, guðleysið var á undan. Adam og Eva höfnuðu Guði áður en Kristur kom. Þannig að guðleysið og þessar skoðanir sem byggja á guðleysi eru miklu eldri heldur en kristindómunin. Og af hverju vill fólk fylgja einhverju sem eldra og segja okkur að þetta sé gamaldags? Ég meina, þetta bara gengur ekki upp. Kristin trú, hún byggir á skynsemi. Við komum ekki úr myrkrinu, það verður ekkert til af sjálfu sér. Það verður ekkert til af sjálfu sér. Þá myndum við ekki þurfa múrara, bifvélavirkja, virkja, smiði eða kennara ef allt verður til af sjálfu sér. Þá bara verður allt til af sjálfu sér. Nei, Guð skapari, við erum sköpuð í hans mynd og við höldum áfram að gjöra það sem hann sagði okkur að gera, yrkja jörðina, skapa með höndum okkar og búa til. En það svo skrítið að þrátt fyrir allar þessar tækni framfarir og þekkingin hún hefur vaxið alveg gríðarlega á síðustu 100 árum og bara það orðin tækni bylting að sama hvað menn reyna, þá hefur þeim ekki tekist að breyta syndugu eðli mannsins. Það ennþá til staðar. Við höfum menntaða og hámenntaða syndara. Við höfum góða syndara, slæma syndara. Við erum öll sköpuð eða fædd. Við vorum ekki sköpuð upphaflega með eðli syndarinnar. Adam var skapaður með eðli Guðs, síðan óhlýðnaðist hann Guði og syndin, óhlýðnin kom inn. Og allir sem fæddir eru frá Adam eru fæddir með eðli syndarinnar. Amen. Þannig að guðleysið líka gamaldags og Páll postuli á Aresarhæð, hann var að fást við sömu hluti og við erum að fást við í dag. Hann var að fást við menn sem voru með sömu skoðanir og menn eru með í dag. Alls konar, það voru epikúringar og ég man ekki hvað hinnir hétu, en þeir voru með svipaðar kenningar og okkar heimspekingar að halda fram í dag. Og ég ætla ekki að fara svo mikið í það, en það er ritning í Sálmi 115 sem mér finnst alltaf frábær og ef við flettum upp í Sálm 115 og lesum frá lesa frá versi 2, hví heiðingjarnir að segja hvar Guð þeirra? Hvar Guð þeirra? Og mér svo frábært við erum að Jesús Kristur, hann gekk hann gerði gott, hann græddi alla sem að djöflinum voru undir okaðir. Og hví heiðingjarnir að segja hvar Guð þeirra? En vor Guð í himninum, allt sem honum þóknast, það gjörir hann. Skurgóð þeirra eru silfur og gull, handaverk manna. Þau hafa munn en tala ekki, augu en sjá ekki, þau hafa eyru en heyr ekki, nef en finna engan þef, þau hafa hendur en þreif ekki, fætur en ganga ekki, þau tala með eigin barka, ganga ekki, þau tala eigi með barka sínum, eins og þau eru verða smiðir þeirra. Eins og þau eru verða smiðir þeirra. Og þessi ritning hefur ræst í gegnum aldirnar vegna þess að við sjáum að þær þjóðir sem hafa gefið sig heiðnum guðum á vald, þær þjóðir sem hafa tilengað sér Búdda, hindúisma, smíða sína eigin guði, þið sjáið menningu þeirra. Þeir eru ennþá það sem við köllum þriðja heims lönd. Það fátækt, það ofbeldi, hvergi fleiri nauðganir heldur en á Indlandi og ég meina, guðleysið ber ávöxt. Hins vegar við á Vesturlöndum, við höfum notið þess fram að þessu, að búa við kristið siðgæði. Og ég sagði, þegar ég var að alast upp, að þá var okkur kennt rétt og rangt í skólanum. Okkur var kennt að
Já, ég man það að þegar ég var 6-7 ára að þá komst kennarinn að því að einhverju litli pollar höfðu verið niður í fjör að reykja og við vorum allir teknir á teppið, ég þar á meðal. Já, þá vitið það. og okkur var kennt að þetta væri rangt og það var talað fyrir okkur. En í dag að þá bara allt í lagi. Nú eru skólarnir að innleiða allskyns guðleysi og vittleysu eins og fyrsta sagan sem ég sagði ykkur frá. Það orðin menning í dag að þú getur ráðið þínu kyni, sem svo fáránlega vitlaust að hver sá skóli sem samþykkir það að, hvað ég segja, það var alltaf að kalla hann skóla. Við höfum menntaða heimskingja í dag, því miður. Og við höfum það líka dögum Jesú. Nikodémus kom til Jesú og hann bara skildi ekki hvað Jesú var að segja. Hann var hámenntaður maður, hann var ráðherra meðal gyðinga. Ráðherrarnir okkar, þeir þekkja heldur ekki þessi grundvallar atriði mannlegs lífs, að það karl og kona, það ekkert meira. Hugsið ykkur að við höfum menntaða menn, ráðsmenn, sem að segja okkur að það geti verið þetta og það geti verið hitt og síðan verður þjóðfélagið allt saman kolruglað. Við erum að, bera ávöxtinn. En það svo gott að eiga Guð. Hann langlyndur, hann góðviljaður og hann ennþá að kalla menn til iðrunar. Og að jafnvel þó svo að mennirnir vilji búa til sinn eigin Guð og sem sagt bara ákveða hver Guð að þá Guð ennþá að kalla menn. Hann ennþá að kalla. En vitið það að ég trúi því, við erum hérna með námskeið lækningu og hérna á föstudögum og þar einn trúbróðir sem búinn að boða þetta í 20 ár og hann hefur náð árangri í sinni þjónustu að hann segir að allir sem hann hefur beðið fyrir með krabbamein, þeir hafa bara hreinlega læknast. Og sjáðu til þegar við erum að kynna Guð, þá þurfum við líka að geta sagt ég þjónn Guðs og Guð almáttugur. Hann ennþá að lækna sjúka. Hann ennþá að reisa upp niðurbeygða. Hann ennþá að skríða hrjáða með sigri. Hann hefur ekkert breyst. Og það þetta sem við þurfum að vakna upp við, að við þurfum kraft Guðs. Og málið að við eigum kraft Guðs. En einhver sagði að ef þú ógnar manni með byssu og maðurinn sem þú ert að ógna sér að þú veist ekki og kannt ekki að nota byssuna, þá hann alls ekki hræddur við þig. Þú snýr kannski byssunni að þér og þú veist ekki að hlaupið á að snúa hinsegin eða hvað það Og ég hlusta á predikara sem sagði að illir andar í dag, þeir vita nákvæmlega hvort þú kannt að nota vopnið þín eða ekki. Biblían segir að við höfum jarnesk, vopnin sem við berjumst með ekki jarnesk, þau eru máttug vopn Guðs. Hann kristinn maður, hann hefur vopn. En málið að margir kristnir vita ekki og jafnvel þó að við vitum, þá kunnum við ekki að nota. Þessi maður sem var að segja ykkur frá, hann eyddi 10 árum í að læra nota vopnin sín viðvíkjandi lækningu. Af hverju gerði hann það? Jú, hann misti dóttir sína 3 ára og hann sagði að drottinn, ef að þú kennir mér að leggja hendur yfir sjúka, þá skal ég vera til staðar fyrir þá sem eiga sjúk börn. Ég skal alltaf vera til staðar. Þannig að það þetta sem að við þurfum að vita hvað okkur af Guði gefið. Og drottinn Guð, hann vill opinbera sig í dag. Og í sambandi við það að þá, það eru
það sem ég kalla skurðgoðadýrkun, það fólk sem skilgreinir Guð eins og það vill. Það bara skapar sin eigin Guð. Þetta minn Guð, hann svona. En Guð skaparinn, Guð Biblíunar, hann hefur opinberað sig. Hann hefur opinberað sig. Og menn segja, ég hef aldrei séð Guð og Guð hefur aldrei verið. Jú, Jesús Kristur kom til jarðarinnar og hann opinberaði Guð. Hann sagði, sá sem hefur séð mig, hefur séð föðurinn. Hann kom og varð maður. Það eru fleiri ritningar í Samúelsbókinni, fyrstu Samúelsbók 3:21, þá segir að Guð, hann opinberaði sig í orði sín. Hann hélt áfram að opinbera sig í orði sínu. Og það eru fleiri ritningar. Sálmur 19:1 segir að himnarnir segja frá dýrð Guðs. Sálmur 19:1. Himnarnir segja frá dýrð Guðs. Himnarnir segja okkur að það til Guð. Og festingin kunngjörir verkin hans handa. Og það svo merkilegt líka í Rómverjabréfinu. Ég ætla að lesa það, fyrsta kafla og Rómverjabréfið 1 og 18 og 19. Það segir, vers 19 ætla ég að lesa. Með því að það vitaverður Guð augljóst meðal þeirra, þar að segja mannana, það augljóst, Guð hefur byrt þeim það. Því að hið ósýnilega eðli hans, bæði hans eilífi kraftur og guðdómleiki sýnilegt frá sköpun heimsins með því að það verður skilið af verkum hans. Og þú segir, það ekki hægt að sjá eitthvað sem ósýnilegt. Jú, við sjáum á hverjum degi marga hluti sem eru ósýnilegir. Við vitum að það flugvél sem við sjáum hana, hún fer inn í skýin og svo sjáum við hana ekki lengur af því að hún hulin skýjunum. Þannig að við sjáum hið ósýnilega á svo margan hátt. Við erum að tala við fólk á samfélagsmiðlum, við sjáum það ekki en við vitum að það þar og þá get ég sagt að við sjáum hið ósýnilega. Þannig að Guð, sköpun Guðs og allt sem Guð hefur gert, að það sýnilegt frá sköpun heimsins með því að það verður skilið af verkum hans. Þannig að menn í dag, þeir vilja gjarnan sníða Guð og hans orð að sínum þörfum. Og það það sem skurðgoðadýrkun. Við okkar Guðstrú að miklu leyti skurðgoðadýrkun, getum við sagt. Og þeir vilja bæla það að sínum þörfum. Bæla niður sannleikan sem getur sett á frjálsa. Það segir Biblían segir að sannleikurinn setur okkur frjáls, en menn í raun og veru loka dyrunum, þeir segja við viljum ekki sannleikan. Sannleikurinn getur sett þig frjálsan, sannleikurinn getur leyst þig. Reykingamadurinn, hann vildi ekki heyra sannleikan sem kann lækna hann, frelsa hann, og menn reyna stöðugt að kefja sannleikan. Í öðru Pétursbréfi, öðrum kafla, annar Pétursbréf, annar kafli, að þá verið að tala eitthvað sem gerðist endur fyrir löngu en alveg nákvæmlega eins í dag. Það segir í versi 9, þannig veit Guð hvernig hann á að hrífa hina guðhræddu úr freistingu en refsa hinum ranglátu og geyma þá til dómsdags. Einkum þá sem í breytni sinni stjórnast af saurlífsfýsn og fyrirlíta drottin vald. Og ég stoppaði við þetta vers. Þeir stjórna, hvað það sem stjórnar þeim? Hvað stjórnar þessum mönnum? Saurlífsfýsn. Þannig að saurlífsfýsnin þeirra Guð. Við getum sagt það. Við viljum að Guð okkar stjórni okkar lífi, að hann sé, ef þú játar Jesús drottinn, þá stjórnar hann þínu lífi. En það eru margir í dag sem bara stjórnast af sinni eigin fýsn. Þeir skilgreina sig eftir fýsnum líkama síns.
Hugsið ykkur. Nákvæmlega það sem Biblían segir okkur ekki að gera. Biblían segir að við eigum að deyða hið jarneska í fari okkar og Biblían segir að við eigum ekki að láta synd drottna yfir okkur. Við eigum ekki að láta syndina drottna yfir okkur. Við sem höfum upplifað það, við vitum að það er ekki gott. Ef að syndin drottnar yfir þér, þá ertu ekki frjáls. Ef að syndin drottnar yfir þínu lífi, þá ertu ekki frjáls. Þannig að þessir, ef við höldum áfram með þessa ritningu, þá segir að þeir stjórnast af saurlífsfýsn og þeir fyrirlíta drottin vald. Hugsið ykkur, þetta er okkar þjóðfélag í dag að stórum hluta, að menn fyrirlíta drottin. Þeir fara í göngu, segja ég er stoltur af syndminni og hver er Guð? Ég bara hef minn Guð. Ég þarf ekkert að láta segja mér hvað Guð segir. Ég bara hef Guð eins og ég vil hafa hann. Þú átt þetta að vakna upp við vondan draum, elsku vinur. Trúarjátningin sagði að Guð hann mun koma til að dæma lifendur og dauða. Og í Biblían hún talar tvö dómshásæti. Og ég vil vera frammi fyrir hinu fyrra. Ég vil láta Krist dæma mig. Ég vil ekki vera við dómshásætið þar sem að Guð mun dæma lifendur og dauða í lok tímana. Ég vil leyfa Kristi Jesú að dæma mig og ég vil líka leyfa honum að frelsa mig. Þannig að Guð, hann segir, og nú ætla ég að vitna hérna í Rómverjabréfið 1:28-29 og við erum að koma að lokum. Hann segir, fyrst að mönnunum, þeim fannst ekki passa að viðurkenna Guð eða samþykkja hann eða telja hann þess virði að þekkja hann, sleppti Guð þeim af þeim hendinni og gaf þá sínu ósæmilega hugafæri á vald. Hann gaf þá sínu ósæmilega hugafæri á vald. Og hafi ég hlustað á eitthvað ósæmilegt, þá var það hér á ljósanótt á kvöldinu þegar ákveðin hljómsveit steig á svið. Við vorum að horfa heima og við slökktum á sjónvarpinu eða skiptum rás vegna þess að það passaði vel við Rómverjabréfið sem segir opin gröf er barki þeirra. Þvílíkur viðbjóður. Og svo er fólk hissa á því sem Esekiel segir, ofbeldið rís sem vöndur á ranglætið. Sjáðu, maðurinn er stundum, það er kannski leiðinlegt að líkja manni við hund. En það er ákveðnar hundategundir sem hún getur alið upp þannig að þeir eru blíðir og góðir, en þú getur líka alið á upp til þess að vera grimmir og vondir. Og þegar við erum að dæla öllum þessum óþverra í börnin okkar, þá skulum við ekki vera hissa á því að þau viti ekki hvað er rangt og rétt og þau rísi upp sem ofbeldismenn. Það er bara þannig. Við þurfum að kenna börnunum okkar hvað er rétt og hvað er rangt. En því miður að þá eins og Guð notar fólk, á sama hátt notar óvinur okkar Satan fólk. Óvinur okkar Satan er búin að planta fólki í stjórnkerfið okkar, hann er búin að planta fólki í skólakerfið, hann er búin að planta því hér og þar og hann er þar með kenningar illra anda. Og sjáðu til, börn vita innst inni hvað er rétt og hvað er rangt, en þegar þau sjá að þú segir eitt og gerir annað, þá vita þau að þú ert hræsnari. Og það er málið. Ranglætið núna í okkar þjóðfélagi er að rísa ofbeldið er að rísa upp sem vöndur á ranglætið. Við erum að uppskera eins og við höfum sáð. Og það er inn í þessa kringumstæður sem að Páll talar vegna þess að þetta hefur gerst áður. Hann segir að vondir menn og svikarar þeir munu magnast í vonskunni, en svo segir hann, en þú, og þú er ég og þú.
þú. Halt þú stöðulega við það sem þú hefur numið og hefur fest trú á. Það þú veist af hverjum þú hefur numið það. Og það boðskapur Guðs til okkar í dag að halda núna fast og ekki láta, vegna þess að ég sagði, Satan hefur plantað fólki inn í skólakerfið, hann hefur plantað því inn í stjórnvöld og hann líka byrjaður að planta því inn í kirkjurnar. Og við erum í baráttu í dag að halda fast í þetta orð sem Guð hefur gefið okkur. Vegna þess að það pressa að víkja af leið, það pressa að beygja sig. Ég var að lesa í gær trúbróður minn sem búinn að vera 11 ár í fangelsi í Kína. Vegna þess að hann beygði sig ekki fyrir stjórnvöldum. Hann á eftir 1 ár. Og ég var að hugsa, sá líka fólk í Nígeríu. Það voru 30-40 mann sem lágu dánir á jörðinni. Fólk að upplifa ofsóknir allstaðar í heiminum. Og Páll, hann byrjaði á að segja allir sem lifa vilja guðrækilega í samfélagi við Kristi Jesú munu ofsóttir verða. En vondir menn og svikarar munu magnast í vonskunni, villandi aðra og villu ráfandi sjálfir. Guð breytist ekki, Jesús Kristur, hann hinn sami og hann ennþá að kalla menn til iðrunar og við þurfum að bara boða iðrun. Það svo merkilegt að þegar lúterskur prestur tekur prestvígslu, ég verið viðstaddur við slíkan gjörning, þá heitir hann því frammi fyrir Guði og mönnum að predika iðrun. Búin að gleyma því þegar hann gengur út, því miður. Ég hef ekki heyrt predikaða iðrun í lúterskri kirkju, því miður. Hann vill kalla fólk til iðrunar af því að hann sjáðu til, þegar við iðrumst, að þá getur Guð breytt okkar lífi. Þegar við auðmýkjum okkur, þá getur Guð breytt okkar lífi. Og hann gefur okkur nýtt líf, hann gefur okkur nýja byrjun, hann endurfæðir okkur. Þegar við tökum á móti Jesú, þá endurfæðumst við, okkar innri maður endurfæðist. Hann endurfæðist, það gerist eitthvað. Eins og bara skiptum forrit í tölvu. Gamla forritið út, það kemur nýtt forrit inn. Og það ný byrjun og þú segir, hvað með allt sem ég búinn að gera af mér? Kristur, Jesús búinn að borga fyrir það. Hann greiddi fyrir það á Golgata, hið gamla varð að engu, sjá, nýtt orðið til. Og þetta boðskapurinn sem við förum út með og það gott að hafa kraft Guðs með þessum boðskap. Það svo yndislega gott og þið sem ekki á námskeiðinu hjá okkur, mér langar að segja ykkur bara að lokum stuttarsögu frá þessum manni að hann var að predika núna á síðasta föstudag þegar Jesús kom að líkfylgdinni og hann kenndi brjóstu konuna sem hafði mist son sinn. Sonurinn, þetta í Lúkas 7. kafla minni mig, og sonur hennar var dáinn. Jesús, hann sér móður hennar og hann kennir í brjóstum hana. Og hann lagði áherslu á það að hann kenndi í brjóstum móður hennar. Og hann segir sögu, hann segir, ég hef upplifað þetta líka. Ég var að keyra einu sinni heim, var í nánd við Memphis og var að keyra það niður svona hlíð og þá kem ég að stórum flutningabíl og það eitthvað að vera því að það fólk sem hafði stoppað þarna í kring og ég sé að það maður sem það segl þarna á jörðinni og eitthvað sem virðist vera undir því að þannig ég spyr hvað gerðist og hann fékk hjartaáfall, bílstjórinn á þessum bíl og hann dáinn. Og hann segir, ég spurði manninn sem svaraði mér, má ég sjá hann? Hann segir, þú skrýtin, you are weird. Og hann segir, ég gekk að og ég tók upp dúkinn og þegar ég sé dúkinn þarna, þegar ég sé andlitið á manninum, þá kemur eitthvað yfir mig og það kemur svona reiði yfir mig. Og hann segir,
þessi maður, það að koma jól, þetta var 2 dögum fyrir jól, þessi maður, hann á konu og hann á 2 börn og það að koma jól. Og það helltist yfir mig meðöngun, compassion, með fjölskyldu þessa manns. Og hann sagði, ég vissi ekkert að hann átti 2 börn eða konu, ég hafði ekki hugmynd það. Þannig að, hvað gerir hann? Það er þarna 10-12 manns í kringum hann. Hann leggur hendur yfir hann og segir 2 sinnum, þú skalt lifa en ekki deyja. Þú skalt lifa. Það gerist ekki neitt. Þannig hann snýr sér við og að ganga frá honum. Þá heyrir allt í einu og hann lítur við og hann sér að maðurinn, hann að snúa höfðinu. Og það furðulega við þetta að fólkið sem í kringum hann, það verður dauðhrætt, telur sig sjá draug og hleypur allt í burtu. En maðurinn, hann lifnaði við og það var farið með hann á sjúkrahús. Það var kona þarna sem kemur til hann, hún segir, ég sá hvað gerðist og ég að fara til Memphis og ég ætla að fylgja þessum manni eftir, fara inn á sjúkrahúsi með honum og fá að tala við hann. Og hún gerir það og hún hringir í hann einhverjum dögum, það líður nokkrir dagar og segir honum frá því að maðurinn, hann upplifði það að hann hefði dáið og nú var hann lifandi og það var ekkert meira með það. En það merkilega var að hann tilheyrði hópi fólks sem heitir Jehóva-vottar og þegar þeir komu á staðinn, þá sögðu honum að hætta að tala um þetta eða hann yrði rekinn úr söfnuðinum. Þeir sögðu, þetta er bara lygi, þú hefur ekkert dáið. Þannig að, en þessi frásögn segir okkur það að sama og Jesús gerði, það er opið fyrir okkur ef við framgöngum í því. Og þetta er góð kennsla og við þurfum að taka þessa kennslu inn. Þetta er á föstudögum klukkan 8. Nú nota ég til tækifærið að auglýsa. En við þurfum að sjá Guð og við þurfum að mæta Guði. Og mér er alveg sama hvað allir segja, hvað fólki finnst heimskulegt og ekki heimskulegt. Mér finnst, ég upplifi það heimsku sem fólk telur vera gáfulegt í dag. Mér finnst vera skynsamlegt að trúa á Guð skapara himins og jarðar. Mér finnst heimska að trúa að allt verði til af sjálfum sér og koma út í myrkrinu og fara í myrkrinu. Við erum lifandi verur, við erum með DNA, við erum með stórbrotin líkama sem varð ekki til að sjálfur sér. Hann er hannaður, hann er skapaður og hann er skapaður í Guðs mynd. Og bara að lokum að Guð, hann vill breyta lífi þínu. Þó svo við höfum gengið með Guði lengi að þá vill hann breyta. Páll segir að við eigum að halda fast og sumir orðnir þreyttir á að halda fast. Og það er saga manni í 1. Samúelsbók sem var í stríði og hann sveiflaði sverðinu og allur Ísrael, öll kirkjan var farin að gera eitthvað annað. Hann hélt áfram að berjast trúarna góðu baráttu. Hann hélt á sverðinu, var þreyttur í hendinni og hvað gerðist? Guð gaf mikinn sigur á þenn degi. Og það er það sem ég er að segja, að við getum verið þreytt og við getum verið búin á því, við getum fundið okkur lítil, en samt getur Guð notað okkur til að leggja hendur yfir sjúka, til þess að lækna sjúka, til þess að gefa öðrum líf. Amen. Ég enda á að fara aftur með trúarjátninguna. Ég trú á Guð föður almáttugan, skapara himins og jarðar. Ég trú á Jesú Krist, hans einkason, Drottinn vor sem er getinn af heilugum anda. Fæddur af Maríu mey, píndur á dögum Pontíusar Pílatusar, krossfestur, dáinn og grafinn, steig niður til heljar, reis á 3. degi aftur upp frá dauðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs föður almáttugs, mun þaðan koma
til að dæma lifendur og dauða. Ég trú á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndana, upprisum mannsins og eilíft líf. Amen. Drottinn blessi ykkur. Tekur hann Snorri og endar. Ég trúi á heilaga almenna kirkju. Amen. Vitið þið hvernig kaþólikkarnir segja þetta? Ég trúi á heilaga kaþólska kirkju. Og kaþólsk kirkja þýðir bara almenn kirkja. Það er gamla þýðingin. Þannig að við erum í raun og veru að tala söfnuð lifanda Guðs. En af lífi fæðist líf. Það verður ekki til neitt líf af því sem dautt er. Vitið þið það? Það verður ekki til að sjálfu sig. Og nú erum við að ljúka þessari samræðu. Mér langar til þess að við stöndum upp og við byggjum fyrir því að það líf sem við fáum í Jesú Kristi, það verði í okkur. Trúin, hún verði lifandi, hún flytji okkur áfram, hún leitir upp á við og hjálpa okkur til þess að við berum honum ávöxt. Hvað er mörg sammála því? Drottinn, við höldum höndum okkur upp, elskaði Herra, til þess að biðja þitt líf yfir okkur. Við viljum bera þér ávöxt, við viljum hafa ávöxt vonarinnar, trúarinnar, ávöxt orðsins og ávöxt ljóssins yfir okkur, svo við gefum þér dýrðina og við lifum í samfélaginu þig. Þú fyrirgefur okkur syndir, leiðir okkur fram, Drottinn minn, til sigurs, réttlætis, blessunar og að við fáum að vera verkfæri þitt meðal þjóðarinnar til þess að boða hinn lifandi Guð, hinn sanna Guð sem hefur lagt líf sitt í sölunda fyrir okkur til þess að við megum lifa í Jesú nafn. Amen. Og gleymi því ekki, systkini, lífið sem Kristur gefur okkur er rosalega langt líf. Við erum svona, Biblían segir að við erum svona 70 til 80 ár þegar best lætur, áratugum Móse, og ég er komin á